Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 112 ayat 2 doho tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Mertua maaka na mauas malemida hati goran. Ay pabusuro donasida. Mertua maaka na ias todi. Ay idaw ni nasida do debata. Haleluya. Ale Tuhan debata, ama nami na di banua gijang, selehon matuhami rohana tubuh, nabadia, pikiran na denggado rohana ringgas, pasauton ulaon na denggan. Selehon damem Tuhami, asa sonak kami mangolu di bagasan pangudingin, say marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami, say ramoti, jala pargugoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Maredde hita sia buku ede nomor 26 ayat 1-2. Tangiun hamuma patik ni debata, nadienet siat patik palimahon, sahat tu pa 10 tabigima. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa mertua ho, jalaleleng mangulu, ditano nanilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, mana kodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Songonima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobat tu patik ni. Amin. Maredde hita sia buku ede nomor 626 ayat 1-2.
kadopoti madosata tuadupan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na suhatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manupoti dosa nami. Akan hula hami marhitesian pangalasyon nami di patimu. Ima marhitesiat tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang siapa kateo nami na soture. Rodi pangoleo nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami in. Alhain atas sosol bagi dohami nuaing alani in. Asima roham dihami ale di bata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhna. Jala suruh matodi parbadia turuhan nami be. Asa tarbain hami mangoloy ho di bagasan hati gorang. Dohot habadiao. Gabe sahat hami tuhanguluan na surasuda. Na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesan di dosat. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah. Lebak tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tuhita hobar tu akka hajatotta. Songon asi ni rohani ama-ama mida akka anakna. Asi ni rohani Jehovah dia kana makkabiari ibana. Hasanga pomma di debata na di kijang. Amin. Marede hita sia bukwede nomor 400 sual kulsada ayat sada dohot 2. Tabegema hatani debata
Turpuk ni emistel di mengguta sadarion. Ima nadienet sian sada Musa 32 ayat 10 tolu sahatu 20 sada. Tangihok kita ma. Laos barborngi disido ibana saborngi nai. Dungi di pabuak ma nasana dapok tanganna. Bahes silialean tu si Esau hahanai. 200 habing boru-boru. Jala 20 habik tunggal. 200 biru-biru boru-boru. Jala 20 biru-biru tunggal. 30 uto panusuan rak dohot anakna. 40 lebu jala 10 jonggi. 20 halode boru-boru rap dohot anakna 10. Dungi di pasahak ma tu tangan ni akana posona. Pulik be saparduaan. Jala di dokma maddo akana posona. Pajolo hamu mataripar. Jala marholak kolang bahin hamu saparduaan. Dungi ditonai na perjoloi ninna. Molo pajupak ko dohok dahahak si Esawi. Jala di suku ko na posoni ise doho. Jala tu dia holao. Jala ise na pulaon akka na di jolomon. Dohono muma si Jakob na posomido na punasa. Si lehon-lehon na doi. Tinongos na doi turajaku si Esawi. Jala ida. Ihut doho ibana di pudinami. Suang songoni ditonaho doho tunapaduahoni. Doho tunapatuluhoni. Doho tu sude akkana mengadu akka parduani ninnama hatakodeng madok hamu tu si Esau molutuk pajupak hamu doho ibana ihuddo di pudinami doho si Jakob na posomi ima dok hamu enin naro hamu do padengganokku dorohana marhite-hite si leon-leon naniadu di julokku dungipe asa idauku bohina, anggiat mira bohina marnida ahu. Jadi tari parmasi lehon-lehoni di jolona, marborngir di parsaroan yang go ibana saborngin nai. Songonima sahatna, mertua dona tumangihon hata ni debata, jalano piopsa. Amin. Tapuji matuhata, marhite bukwede nomor 300 sia ayat sada dohok 2. Taha tidakko ma haporsiaw tai, songon na hinatidakko nidongata sa haporsiaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah,
Ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai. Ima na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabi asya tondi parbadia, andora soha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuak tuanwa toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani, di si maibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mate, mangumi alak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopane Kristen halak Kristen akan na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogo daging halak nong mate, dohot dia ngoluan na sorasuda. Amin. Persembahan, pujian, live recording, talenta musik. Sian surgo ido gogo ni parton dioku huidaro Tuhan marwaso sogalombangi menak doan lau lasni rohasian surgo ido gogo ni parton dioku huidaro Tuhan marwaso menak dongan lau haleluya ho di bagasan rohako asa firman nanton diki paroha gogon dia
Titing HKBP Tamarunang Minggu 10 Juli 2021. Rumawi sada namar ragam. Gowarni mingguta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Topik minggu hasadaun doh hadameon di bagasan Tuhani. Kesatuan dan damai dalam Tuhan. 2. Kebaktian wilayah. Marilah kita melaksanakan kebaktian wilayah di rumah masing-masing pada hari Selasa 20 Juli 2021 pukul 19.30 WITA. Acara ibadah akan dikirimkan melalui WA wilayah masing-masing. 3. Memberikan prestasi sekolah. Sesuai dengan program seksi pendidikan, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada anak-anak jemaat gereja kita yang berprestasi di tingkat SD, SMP, SMA, dan perguruan tinggi dengan nilai 8,75 atau ranking 1, 2, dan 3 untuk SD, SMP, SMA. IPK minimal 3,5 untuk perguruan tinggi. 4. Persembahan ibadah keluarga. Diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Tamarunang agar kita menyerahkan persembahan ibadah keluarga melalui rekening gereja Bank BRI atas nama HKBP Tamarunang 0224 00000299 564. Setelah dikirim, bukti pengiriman kita serahkan kepada situa wilayah melalui WA wilayah. Marilah kita memberikan dengan sukacita. 5. Ruas nomor sahid. Parhalalo dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang. Manang yakon ruas nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sai tuhatama namang alehon hamalumon dohot hahipason. Muladong sian ruas ni Huriata nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu parhalado manang perdita. Ruas nomor sahid. Sada Iin Boru Sianipar dirawat di Jabu. 2. Michael Storus dirawat di Rumah Sakit Takjudin Calit. 3. Situa MH Panjaitan dirawat di Jabu. 6. Ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata. Nama ulang tahun siap tanggal 12 Sahatrori 10 Juli. Sai tuhatama nama ngalehon pasu-pasu dohot gajang diumur. Suang-songoni nang hahipason. Ruas nama ulang tahun sada Insinyur Yunus William Twege wilayah 2. 2. Julianti Violita Borus Yombing SPD wilayah 3. 3. Intan Borsilain wilayah 2. 4. Tiroi Etniel Sitorus wilayah 2. 5. Frans Simon Sinaga wilayah 3. 6. M. Boru Pardosi wilayah 2. 7. Nahum Agio Bernison Sinaga wilayah 2. 8. Situa Desman Hutapea wilayah 3. 9. HM Sitompul wilayah 2. Pada tolu ayat 10 di tangan nasiamudo gajang di umur jala di habirang nado hamuraun dohot hamuliaun. 7. Ulang tahun Pardon Sarpeon. Parhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardonga Sarpeon tu ruas na merayakan sia tanggal 12 Sahatrodi tanggal 10 Juli. Sai tuhatama na sa tetong mangalehon pasu-pasu tu keluarga. Rumah 2 Keuangan. Parhepengon ni Huriata Boy Mata Bereng di Keuangan di Huriata, nadong ro di WA di wilayah Tabe. Songonima titing di Huriata di Bagasan Minggon. Tetangnya koma asa gabi pasu-pasu
dohot las ni roha lihita terlumubi gabe hamuliaun di gowarni Tuhatta. Amin. Maredde mahita sia bukuede nomor 277 ayat sada doho udutna uhutma tapasaha peliatta na parjulo sada a dohot sada b. Martangiang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas dia mau kamanginang napo sebulung remaja. Berjumpa kita muse di parmingguan mahrite ibadah online di bagasan Partikianon. Tabukama naga betrupuk jamita di parminggu atas sadarion latar surat di Efesus bidu 2 ayat 10 sada tu ayat 22. Efesus bidu 2 ayat 10 sada tu 22. Efesus pasal 2 ayat 11 sampai 22. Efesus 2 ayat 10 sada tu 22 songonon madidok. Dibaheni hamu si pelebeguhian natargoar naso parsunaton. Digoar akan nasomal didok parsunaton na pinatu panitangan disibuki. Ingot hamuma dang parjabar di Kristus hamu ujui. Di belian ni harajaun Israel dohamu jala dang taruli diaka parpadanan baga-baga suada sihirimon jala suada debata dihamu di tanoon alayang gunua yang di bagasan Kristus Yesus dohamu jala daupe hamu na jolo gebe di pajonok udar ni Kristusido hamu nuaing ai ibanado pardameata dung di pasada naduai jala ditangtangi dorpi parholangani ima hamusoni ai di bagasan daging nado di loha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditoppa di bagasan dirina naduai gabe sada jol manai baru pajongjong dame jala dipadenggan do naduai di bagasan daging nasasadai tu debata binaheni silangi IDC do dipusaibana hamusoni dungi Roma ibana mamaritahon dame di hamu akan adao dame nang dia akan adonok ay marhite ibana adong do dalan manopot amai di hita na dua ragami di bagasan sadatodi asa idadabe aka pai solat manang pangisua hamu aka dongan sahara jaun rapon akan abadia do jaladongan sebagas ni debata
ai di pauliuli do hamu di atas ojahan yaka postel dohot panurirang Kristus Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam gadda gabe joro nabadia di bagasan Tuhani. Di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuli gabe par mianan ni debata di bagasan toddiih ima hatana. Hamu kadongan heyado adong tarsurat sada sepanduk di pertandingan sepak bola na adong di benua Eropa. Di dokdo songonon kick out regime. Kick out regime. Maulo di dok di Indonesia di dok masongonon. Buanglah jauh-jauh tindakan rasis. Maulo tapi kiri hama kadongan buasa ma adong di spanduk sepak bola. Adong sada semboyan ikon dau matutu di bolokon aka tindakan rasis. Ala rawan do aka tindakan rasis di pertandingan sepak bola. Terlalu mobima rasis tu aka pemain sepak bola na berkulit hitam. Mulu adong tutu aka pemain sepak bola berkulit hitam, pitor adong ma sorak-sorai na berupa melecehkan aka pemain na berkulit hitam. Laos ido hamu kadongan nahya masa di abad ke-20 ima na masa di Afrika Selatan apartheid yang ada sistem pemisahan antara kulit hitam dan kulit putih. Lausianima ro Nelson Mandela menentang sistem jurang pemisah antara na kulit na botar dohot kulit na birong. Lausima na masa diturpukon hamu kadongan adong tindakan rasis. Sian akahalak Jahudi tu akahalak naso Jahudi. Tindakan rasisna mace godang. Salah satunya ima parsunaton. Saya dihilala kahalak Jahudi do akan naso Jahudi ima halak sipile begu. Molo halak Jahudi madok akan naso Jahudi akan naso masuk tu horong Jahudi ima ka soban dia paneroko. Beko kita mah orang-orang Jahudi tiki adong pandangan ni nasida soban dia paneroko do akahalak naso Jahudi. Jala boy dang boy martamu dang boy ro akahalak Jahudi tu bagas ni halak naso Jahudi dang boy harupa Jepang pe dang boy masih pakulingan. Udang boy masih pakulingan haru majalang songoni pe Jahudi dohot nan Jahudi diorai do. Mula dong halak Jahudi tadok majo nama rasohotan malang mangoli tu halak non Jahudi pitor adong do boa-boa sian hukum ni Jahudi madok ia halak Jahudi na mangoli tu halak naso Jahudi idok mai nunga mate jaladong matutu sada upacara penguburan tu ibana ima parah ni hubungan antara Jahudi dohot naso Jahudi nang penunga Kristen nasida nang pe sudah naung di bagasan sada gereja nasida alai dang boy tutupa Jepang. Mulu adong halak Jahudi dang boy sahudulan dohot halak naso Jahudi. Seadong do pelecehan-pelecehan tu aka halak nasongoni. Hamu kadongan saha porseaon. Didok nakingan diturpukon. Haroro ni Kristus tuhatai. Nungabe pamagohon tembok pemisah di Hitamanisia. Kedatangan Yesus itu sudah menghancurkan tembok pemisah yang ada di tengah-tengah manusia. Kedatangan Yesus ke dunia, kedatangan Yesus ke Yerusalem mendamaikan antara orang Yahudi dengan orang non-Yahudi. Jadi tidak ada lagi pemisah antara dua golongan ini. Semua sudah satu dalam Kristus, semua sudah satu dalam Tuhan. Itu sebabnya di dalam Tuhan
ada persahabatan. Kesatuan di dalam Kristus memampukan setiap orang percaya menerobos segala perbedaan. Kesatuan di dalam Kristus memampukan kita untuk menerobos segala perbedaan di antara manusia. Jadi dangadong be di bagasan Kristus jurang pemisah. Dangadong be tembok pemisah antara akana porsea, dangadong be. Nunga di loha de batabe marhite mudarna na durus di hau pinar silang. Di hama materi Kristus ido hama kedongan aka tembok pemisah di antara manusia sudah dihancurkan. Sekarang apa yang memisahkan kita dari antara manusia? Apa yang memisahkan antara suami dan istri sehingga sulit untuk hidup rukun? Apa yang memisahkan antara anak dan orang tua sehingga kadang kurang akur? Apa yang memisahkan negara yang satu dengan negara yang lain sehingga masih ada peperangan? Apa yang memisahkan organisasi A dengan organisasi B sehingga tidak bisa bertemu? Hamua kadongan ikudohonot tadoi ulau nisibolis doi. Molo ulau nisibolis hirana muruk do molo adong sada hadameon di sada keluarga, di sada negara, banang di sada organisasi pe, itor tarimas do sibolisi jalan naing do manegai sada punguan. Ido bahin akahalak na porsea, na manjalo todri porbadia, manjalo haluau nasya debata, nunga dilehon debata betihita, sada hagogoon, sada kemampuan, asahita akahalak na porsea di Kristus margogo untuk menghancurkan tembok pemisah di antara orang-orang percaya. Idok di topik minggu tasadarion hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhani. Alani mau kedongan kehadiran Yesus mendamaikan dan mempererat. Kehadiran Yesus bukan memisahkan atau menghancurkan umat manusia. Kehadiran Yesus kita akan menjadi betah. Setiap orang percaya kita akan menjadi betah satu rumah dengan Allah. Kehadiran gereja itu untuk mempersatukan, itu untuk merangkul semua orang. Kehadiran gereja justru untuk menambah kesatuan di tengah-tengah satu komunitas. Itu sebabnya perbedaan bukan menjadi persaingan atau perpecahan. Jadi marhiti trupukon dipaingot au hamu hita saluhutna namar saur di bagasan parmingguan sadarion asa unang beadong sada tembok pemisah dia kahalak na porsea di debata laniaha alamarhite haguguni debata tembok pemisah di Portibion di tengah-tengah ni hajal maunon sudah dihancurkan, sudah dirubuhkan. Nang pese gudang do PAK tabereng halak naolo mencoba-coba membangun tembok pemisah entah di pertandingan sepak bola, entah di sada parsauran, di sada organisasi, manang di tengah-tengah niaka negara, marhitiaka sudut pandang na berbeda, pola pikir na berbeda, tingkat pendidikan na berbeda, alai anggohalak na porsea di Kristus, unang be masuk tuakan asongoni, alai dohot mahita, laho mambahin sada gerakan kesatuan, parsauran nauli, ala disi adong aka parsauran nauli, disi ro pasu-pasu ni Tuhan atau ngamu kadongan di parmingguat tasadarion hot do pehita di bagas tabe laho marminggu pai madenggan situasi di luar tamakasaron tatangnya kon ma anggiat di partikian menang di parmingguan marsugut boy hita tutu marpungu di gereja tatangnya kon ma asi rohani tuhata di pasu-pasu Tuhan sudah akar ruas ni huretah ke peta marunang dijagai hita di padau senaka parmaraan nang aka persahiton. Amin.
martangyang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan, nong mangalehon hasadaon dihami akana porsea. Porsea do hami Tuhan, margogo do hami, pinargogonmu. Laho pamagohon aka tembok pemisah, dia kahalak na porsea. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parkerejoan, di tonga-tonga ni masyarakat nang bangsa namion. Dang sarupa behami Tuhan, dohot portibion. Ala naung di ibai baru hodo hami, marhite mudar munong durus di hopinar silangi, di pai baru hodo nang pikiran nami, nang rohanami, nang pola pikir nami, asa tok kami sadahasa daun, terlumubi di tonga-tonga ni huriam. Ramotanmu hami Tuhan, ruasmon, nang pemar pajupak kami, marhite ibadah online on, ale pos rohanami Tuhan, di dia pehai martangiang, di dia pehami patupaka kebaktian manang parmingguan, di sidoho, laho mamasu-masu hami, laho mamerek kami, laho manogu-nogu haporosyaw nami, asau nang gabe pabiar hu hami, manang gabe madele hami, manang gabe ganggu rohanami, mamerek akan namasa di luat nami, torlumobi alani kofi sapulusia di negara namion. Gumogo doho Tuhan, sian saluhut nadong di hasyanganon, ido haujahan haporosyaw nami, ubahen na barani hami, maka tidakkon Jesusido si palua hami. Ale Tuhan, ida tatap ruasmon, dia kaparkerejuan si ganupari, molotung adong pea kahamolon di perekonomian, alani masa PPKM-on, ale pos rohanami Tuhan, hodo mengaramoti mamasu-masu, aka naniula ni tangan nami, hodo mengaramoti nang parbue ni ulau nami Tuhan, gebe ramos, gebe gudang, akka parbue na tonggi na bue hujalo hami, di kebutuhan ni ngulu nami, nang di kebutuhan ni huriamon. Ale Tuhan tatap matutu ruasmon, dia kena sida na marsahid di bagasan parmingguan sadarion. Ho matutu mamasu-masu, boru ni huriam, iin boru sianipar. Anak ni huriam, Mikel Sitorus, dohot na posom, amanami sintua pajaitan. Pasu-pasu Tuhan lehon, gajang ni umur, lehon hai pason, badau sen arsak ni roha, toktong ramoti nang si panganon sinumon ubat, parhitianmu Tuhan laho mambahen tang, pamatang nasida, sumuang tutu mulak hipas, jalaboy pajupang, dohot mangulak ka ulaon si ganupari. Ramoti nang akaros di huriam, nama rasiroha alamarayahon ulang tahun hatutubu. Ho matutu mamasu-masu nasida luhutna. Ramoti nang ruas di huriam, naung mangalehom pelean minggu, pelean pertangyangan, hamauliateon, dohot akan narikot di kebutuhan ni huriam. Ho mapaulakon pasu-pasu nasida Tuhan, ramoti nang sudia ka keluargana. Nang tim multimedia dohot seksi musik, nang song leader, tim marturia nang hamiakana posom. Na toktong dang marna loja patupa ibadah rekaman, ho matutu Tuhan mangaramoti, asa ramos parbue nahu patupa hami, marhiti rekaman ibadah online on, jala gabe pasu-pasu matutu tuaka humaliang. Tok-tok kay manangnya ko Tuhan, uluan ni negara nami, presiden nami, dohot wakil presiden, nang sudetehe aka menteri, aka anggota dewan, ramoti ma Tuhan, ala tunggudang do tutu, aka hamaolon, na diadupan aka uluan ni negara nami, ala ni coviton, homa mangalehon hagogon, homa mangalehon haipason, homa mangalon ruhabisuk tuaka uluan di negara nami. Songoninang di pemerintah kota Makassar, dohot Kabupaten Maros, dohot aka humaliang, ramoti ma pasu-pasu, asaboy tutu nang nasidape di lehon ruhabisuk, mangadopi akan namasa di luat namiom. Nang sudia ka tenaga kesehatan,
nang aka sukarelawan, nang aka TNI Polri, na toktong bersemangat nasida, asabui tutu hami aka rakyat Indonesiaon menjalo vaksin, jalabui matutu hami Tuhan, rap hami marahi pason, dau hami tutu sian covidon, ho mamangarawa moti negara nami Tuhan, pos rohanami, sapalanong nilehok kodo pasu-pasu tu hami di negara nami, bodo tutu hami dumbinggan muse tujulanon, jala bodo tutu normal keadaan COVID di negara nami. Ay gumogo do Tuhan, idu haporosyaw nami, sian saluhut nadong di Portibion. Atong moliate madiho, jalo jak kontang yang nami, elek-elek nami, pangido namion, marite Kristus Yesus hai martangiang. Amin. Marede mahita, sia buku ede, nomor 564, ayat 1 doho udukna, uhukma tapasaha peliatana baduaho. Tatangnya konma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut sileon leho na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hamima siya na nilihon mi tu hami. Pelea nami tu ho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para saya kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite turdim, asalam hutadahami godang ni sileun lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan. Pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho.
didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jalasai di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin. Horas, salam sehat madihita.